Пӗрисем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ, теприсем ӑна татаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи ҫӗртмен 14-мӗшӗнче Шупашкарти пулнӑ синкерлӗхе нумайӑшӗ астӑвать тетен. 80-ри травматолога кӑнтӑр кунӗнчех ӗҫ вырӑнӗнчех вӗлернӗччӗ. Тискерлӗ ӗҫшӗн 49-ти Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннине кирпӗч шутлама ярӗҫ. 49 ҫулхи айӑпланакан тухтӑра алсемпе, урасемпе тата тимӗр пуканпа 32 хутран кая мар пуҫӗнчен тата кӗлеткинчен ҫапнӑ. Ун хыҫҫӑн ӑна пӑвса вӗлернӗ. Преступлени вырӑнӗнчен тарса пытаннӑ. Нумай пулмасть Следстви комитечӗн тата полици ӗҫченӗсем айӑпланакана тытса чарнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе 20 ытла экспертиза ирттернӗ. Тӗслӗхрен, медицина, биологи, генетика, дактилоскопи экспертизисем. Палӑртса хӑварас килет. Айӑпланакана 2010-мӗш ҫулта вӑрланӑшӑн тӗрмене лартнӑ пулнӑ. Унтан вӑл 2012-мӗш ҫулхи апрелӗн уйӑхӗнче тухнӑ. Мускав район сучӗ арҫынна ҫынна вӗлернӗшӗн айӑпланӑ. Приговор тӑрӑх унӑн колонинче 12 ҫул ирттермелле пулӗ.